Nijangkar Bianglong Tika Baptist Church along Ningkan Pharoi Sireng Koira for Jubilee Celebration Talon Pon. Lapen ni phaing koira troxiar ni pen cheng ponsi pini ni phaing koira ner kep arni ni aparman talon ponsi pini ki jutsi angdeng ki chok. Aha wartina monduli tin pen kebang ana tuma phansita me isi arna malam misen pen than pachini dun. Lapen bangso tika rong along bangso monduli ke Baptist Christian atuma bari ma monduli lo. Bangso monduli ke sing la ke 1877 aningkan si cheng pon lo. La si pining an ke ningkan pharoi sira ingkoi ke pleng si mati jonga chik lo ni phaing koira troxi pen ingkoi ra ner kep ki jutsi angdeng jubri talon pon tang lo. La pen bangso monduli along pastor amen la ke Joel Hansi tang te pin bangso mai along ka chetong la pen konan na hawar pen si ka chetong ma pastor pen phenan ke angno lam the nang ke jaidun alam the le arju pon sinet Saski Sentinel Jubilee Celebration 125 years ke pleng ahut pini nitum aning rong piglo lapen nitum aning kang sam tadulo lapen laso a Jubilee amining ke la puhilo je nitum kidam tang ningkan haru siraing ko rapho laso aprang akisung ke beng ke phandu an sita nitum jok long pamelo till today we are safe and safe laso porsi nitum aning karong nitum aning kang sam lapen ke nitum rat det aphan kapiklang kapacet thang labang so Jubilee pa nitum rat det pacet thang ilo arnam aphan hem puji su Kristo phan nitum kijok atwar than pon long lo ardom ardi long lo kiro anong pethe long lo lapen dolang haru sira ingkora pho kijok hut nilitum atumi ingkora troxi arnilo atumi pen pangcheng si pini ke ingkoroner kep arnilo lapen la ingkoroner kep ke chok arni ke ninilo la sopot ke chok ke jun kiru ke thai rat ke wang atum phan anta dor phlup kapichoji ok an kapichoji phan se ni tum sik pon lo dang pon lo lan chot ta kalilang inut nat aphanta nitum kateni ni pon peddet je phan se ladak ke wang rat an phan ke chok ke jun pen cheng lok ke do ke thak communication lapen ke dam ke wang rat atum akisung thang ta avedet nangji lapen non anta avelang kiso kyun e baduta chetong te lapen ke aninga rong ben se dak kiro karcho kadok ave tum anta chisik pamelo lapen ke khoyara tum ta lun lo lapen Nagaland ben ke wang atum atim halatum ta lun lo lapen ni tum aphan pini message nang ke wan pike Reverend Kamson Rongphar convention along difusedo office ke alangli penseni tum phan lakado kave kijok birta ke me pachi thang ponlo lapeni tum kadok beta arjudun sening arong chipilo non labangso akardom a service tanglo tangte anke nitum ke choki jun sik pon po pi pon po rada phan kadok kave tawang etnang po lapen ke labangso penapot nitum aning arong si la solam ithe thini ning je pen nangli tum kadok kave birta bitung atum aphan la an se pin to pini kadok kave phanta ningarong akardom pijiro thema pini ningarong atheke la dagni tum tika Baptist Church nikan pharoisira inkoro phok pechok arni asi nikan pharoisira inkoro phok pleng lasoka talon ni tum dak dulu tasi dak tika ke abarim monduli lo dak Christian rong ba Christian monduli pu pangke la ke akleng sieson si pohin manlo la posi abari nelo la so ni kan aprang hu ke seng cheng la ke paro krener kebra troxir kebra troxi la si non suri hini ra inkor hini ni kan an ke paro sira inkoi ra pho chok det la posi la so ang thek pen posi ni tum talon lo pini da ka chetong pra ba suri hini bag do ta hai ba an thik pen ni tum isap selang sitala sondo sitada erong monthly siwada bang ke ni tum don troxike bag doji la pen ke armu ke bharupli bag doji an tangte athe nangli la labang so chor to nangli pa so labang so wai tik me nangli tumarong nangli rong la nangli nikar pan ya ke dam tangan kan so mane don ke bang gilang kisi advice people la kala hello ni tum
dak ke Christian Baptist tung church pulon te la ke pastor sidolo pastor ke officer oson lo la si chari pon administration ka doita ba chari chanama hinta la son sidolo la sinon lambinong ke son ang thek na ke li hut ke la ke muni tum aning chikirla GP mitu la pen ke ke chok che ke dam ke do to anseta non ken kam ki mi che yor to porlo la sika do go be phanta dak nitum methang member atum phan ta lai lok ka peri alam ke ni jubilee na ke le pen pot ininga kimi thina kimi la pen ke mi an hin pare nang po oda dur sita la pen ke chugi jun ka do ko hin claim ke dam ta aka hinu claim ke dam do an sita chi unang po la son si ka than du da son si no ta peri lo ni tum da ke cheng ke la tumi pen lo ke cheng tumi an ning kang sam pen cheng lo pen pinia bang ke ki jud lo la no non la so kalom ame jud lo te ko isi kilung ke kan pu ka peklang do lang riso yang tu pe traditional dance la ka do ji la hin lo par ke ki jud lo Nijangkar Benglong Assam Meghalaya Hoyalong Puthor Suluk Sodak Atomon ke Jaktu Omlap her pen hawang ka cheleng PMGSY scheme pen kasemar pon atowar garwal towar phans ke sompona post hai hu odlang no tumpen pahino lap bangsolam ki keklang lake omlap her pen ka cheleng jatalung along patumian ningwesi bangsolam ki klang ponlu pinpur da me ke damtang 2018 aning kan pen ke klem pona huta bangso towar semar longle mate semar bom a hot pusita me odlang no tumpen pinang an ki kham kheta dolu la pen puthol ka semar atuma phan pusita me odlang no atum pen pinang arenga hu ke pasuta dolu ke damtang 2018 aning kan omla pher pen ka cheleng pakala atau work semar pon bom a hot sita me ihum ruler sita me odlang no atum pen mi kai pon joglo la pen la bangso atowar ke klem pon boma hut sita me ke damtang marsa chiklo ihum adam par track mi kai pon lo la sip la puson odlang no ke klem atuma phan abatai ta lang dun ding puma la puson odlang no ke klem atuma phan pang thek pa mi pen sodak pen insai pon akinang sotlo